Nunatsinni innuttaasut aavi PFAS-imik qanoq akoqartiginersut nuna tamakkerlugu piaarnerpaamik misissorneqartariaqartoq Inuit Ataqatigiinni avatangiisit pillugit oqaaseqartartoq Marianne Paviasen isumaqarpoq. Illoqartarniarmiut taama sunnertissimatigippat taava sinerissami nunaqqat uagut qanoq sunnerteqartigisimanersugut issannginnartorujussuanngorpoq. ICC-mi aallartitat Ilulissani ataatsimiinnerit illoqarfimmilu kulturikkut pisut aamma takusaqarfigissallutigit marlunngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Nunatsinni innuttaasut aavi PFAS-imik qanoq akoqartiginersut nuna tamakkerlugu piaarnerpaamik misissorneqartariaqartoq Inuit Ataqatigiinni avatangiisit pillugit oqaaseqartartoq Marianne Paviasen isumaqarpoq. Nunallu mingutsitsisut akisussaatinniarlugit piaartumik Naalakkersuisut suliaq aallartittariaqarsorai. Ittoqqortoormiini innuttaasut 350 missaanniipput, taakkulu aarrit nannut qilalukkallu neqaanik nerisaqarluartuupput. Misissuinermili nerisassat PFAS-eqarpallaartut innuttaasut aavisa ersersikkaat Aarhus Universitetimi Technical Science-imit paasineqarpoq. Soorunami ajuusaarnartoq taama annertutigisumik sunnertissimanerat paasillugu. Iliuusissaaleqinarpoq. Ittoqqortoormiini ilisimatuusutsikkut paasisat Inuit Ataqatigiinni avatangiisit pillugit oqaaseqartartumut issanngulersitsivoq. Sinerissami aamma inuit qanoq sunnerteqarsimanerat paaserusunnartorujussuanngoqqaarpoq. Illoqartarniarmiut taama sunnertissimatigippat taava sinerissami nunaqqat uagut qanoq sunnerteqartigisimanersugut issannginnartorujussuanngorpoq. Marianne Paviasenip nunatsinni erngup PFAS-imik qanoq akoqartiginerata misissorneqarnikuunnginnera upernaaq isornartorsiorpaa. Isornartorsiuisoqareersorlu Qaanaami Nuummilu misissuisoqarpoq. Misissuinerillu takutippaa Qaanaami Nuummilu imeq PFAS-imik akoqanngitsut. Tusarliunneqartoq oqiliallaatigisimallugu Marianne Paviasen oqarpoq. Innuttaasullu aavini nerisanik aallaaveqartumik PFAS-imik akoqarnersut misissorneqarnissaat tuaviuunneqartariaqarsoraa. Utaqqiinnaraluarit, kinguartiteriinnaraluarit suli siunissaq ungasinnerusoq eqqarsaatigalugu akisunerujussuanngortussaasoq uagutsinnut. Mingutsitsineq nunatsinniit pinngimmat akisussaasut suleqatiserineqarnissaat Marianne Paviasenip aamma ujartorpaa. Naalakkersuisullu noqqaassuteqarnissaat tuaviuunneqartariaqarsoraa. Pisariaqavippoq nunat allat aamma akisussaaqataallutik iliuuseqaqataanissamut suleqatiserineqarnissaat suleqataanissaallu pingaaruteqartorujussuusoq. Namminerlu avatangiisit pillugit ataatsimiititaliami ilaasortatut iliuuseqassamaarpoq. Paasisat kingulliit eqqarsaatigalugit suli ajornerujussuarmik inissisimasimasinnaasugut, taanna ersarissumik taamaammat isumaliorpunga, ataatsimiititaliakkoorlugu suli ingerlateqqittariaqarput. Akoorutissat PFAS-it silaannakkut immallu sarfaasigut Issittumut apuuttarput avatangiisinullu pigaangamik nerisaqatigiiaatigut arrortinneqarani ingerlaqqittarluni. PFAS akoorutissaavoq arrortikkuminaatsoq soorlu qatserutini siatsiviillu ilaanni ilinnaveeqqutitut qalliutigineqartartoq. Uumasut naalliutillugit immiussat Inuit Attaveqatigiittarfiani Facebookimi siammarterneqarsimasut Uumasunut Nakorsaqarfik inuussutissalerinermillu oqartussaqarfimmit ilisimaneqalereertut Avannaani Uumasunut nakorsaaneq Pernille Østergaard oqarpoq. Uumasunik naalliutsitsineq pillugu suliaq eqqartuussivimmut suliassanngortissanersoq unnerluussisussaatitaasut aalajangissavaat. Immiussat marluk piffissami kingullermi Inuit Attaveqatigiittarfiissigut siammarterneqartut tassaapput puisi naaleqattaarlugu naalliutsinneqartoq aappaalu terianniaraq allunaasamik pituutserlugu naalliutsinneqartoq. Uumasunik naalliutsitsineq inatsisinik unioqqutitsinerulluinnartuusoq pineqaatissinneqaataasinnaasorlu Uumasunut nakorsaaneq oqarpoq. Island Games 2023 Qeqertaaqqami Tuluit Nunaata Frankrigillu akornanniittumi Guernseymi ingerlanneqarnerani kalaallit katillugit arfinilinnik ujaminnapput. Guldinnattut marluusut ilagaat suleqartartoq 32-nik ukiulik Jens Frederik Nielsen ataasiakkaarluni unamminermi guldinnattoq. Naatsorsuutigisimanngivippoq ajugaassallunga. Aamma unammineq kingullerpaaq ingerlanerani aamma taanna naatsorsuutiginngilara, kisianni qujanartumik iluatsi. Guldimik ujaminnattup aappaa aamma suleqartartuuvoq, arnat ataasiakkaarneranni 29-nik ukiulik Sara Lindskov Jacobsen pissartanngorami. Island Gamesimi timersuutit assigiinngitsut arfineq-marluk nunatsinniit peqataaffigineqarput. ICC-mi aallartitat 49 Ilulissani ataatsimiinnerat ullormik ataatsimik kingusinaarluni ullaaq aallartiinnaqaaq. Aallartitammi Canadameersut Ilulissat pujornera peqqutigalugu tikissinnaanngimmata ataatsimiinneq ippassaq aallartittussaagaluartoq ullormik ataatsimik kinguartinneqarpoq. Naggueqatigiit ukiuni tuusintilinni pinngortitami peqqarniissinnaasumi uumaannarsinnaanerannut qulakkeerinnittoq qulleq ataatsimiinnerup ammaanersiornerani ikinneqarpoq. Qilaatersortoqarpoq qinoqatigiittoqarluni erinarsoqatigiillu erinarsorlutik. Aallartitat qanimut najuuttut nunatsinneersut saniatigut Canadameersut Alaskameersullu najuupput. Chukotkameersullu russit Ukrainemik sorsunnerat peqqutigalugu qanimut najuussinnaanngitsut issiavissaraluit marluk inoqanngitsut aallartitat akornanniipput. Taakku attaveqaatitigut peqataapput. ICC-p nunani tamalaani siulittaasua Sara Olsvig Avannaata Kommuniani borgmesteri Palle Jeremiassen oqalugiarput. Kiisalu Naalakkersuisut siulittaasuat Múte Bourup Egede videokkut oqalugiarluni. Ataatsimiinneq oqaatsinut tallimanut nutserneqarmat nutserisut ulappupput. Kinguaattuulaarnerlu aporfiginagu aallartitat ataatsimiinneq aallartimmat qilanaaqaat aamma utoqqartaasut ilaat. Been a good 3 days. Ullut pingasut kingulliit nuanneqaat, ullut pingasut maanngaanniit puunniarsarivunga, ullumilu silageqaaq, inuit nuannaarput, nerisarissaarpugullu. Piffissaq pissanganarpoq ingammik inuusuttatta ukkatarineqarnissaat. Focus on our youth. ICC-mi aallartitat ataatsimiinnerat aqagu pingasunngorneq ilanngullugu pissaaq. Sammisat tallimat workshopperluni oqallisigineqartussaagaluarput kinguaattoornikkulli sammisanut sisamanut ikilineqarlutik. Aallartitat ataatsimiinnerat ICC Greenlandip YouTube-iatigut malinnaavigineqarsinnaavoq. ICC-mi aallartitat Ilulissani ataatsimiinnerat sammiinnassavarput. Tamatumuuna kulturikkut aaqqissuussat takusaqarfigissagatsigit. Avannaatami Kommunia Issittormiut Ilulissaniinneranni kulturikkut unnuit tamaasa aaqqissuussisarpoq. Ippassarlu aaqqissuussinermi najuuppugut. Ilulissat timersortarfianni aliikkusersuisoqaannanngilaq, aammali Akilinermiut kallaallillu takummaapput. Ilakka tamaani amitsut takullugit qumiarnerpaangujoq. Akilinermiuinnaalli kisimik tamaaniinngillat. Ilulissani sapaatip akunnerani uani pisorpassuarmit alapernaakkiartut illoqarfiup avataaniit tikittut ilagaat Saqqarmiu Mikkel Uno Jensen. Tassa maani pisunik malinnaajartulaarpugut. Imaattoq fjernsyninnakkut isiginnaartarlugit kulturikkut pikialaartarneri isinnik takuniarlugit innerisuummat maanna. Kisiannimi itigaruma immaqa ukuartaarissuatsigaarmi. Kulturikkullumi pikialaartoqarluarpoq. Quiasaarisartunit qilaatersortunut, erinarsoqatigiinniillu erinarsortartunut ataasiakkaanut appisimaartoqarluni. Qatannguaq qamani tusarnaaratta takutitsisut taama pikkunarpoq. Mat oqaatigiuminaapput nammineq takusariaqarpoq. ICC-mi aallartitat Ilulissani ataatsimiinnerisa saniatigut Qaannamik unammersuartoqarpoq. Angutillu utoqqasaat arsaallutik unammersuarlutik. Kommunip borgmesteria pisorpassuarnut tulluusimaarpoq. Nuannaarlungalu, tulluusimaarlungalu killitsisimavunga, nuannaarpoq. Aaqqissuussarpassuimmi ilaat sivisuumik pilersaarusiorneqarsimapput. Ullumikkorpiaq ukiut tallimat matuma siorna Alaskamiippunga, una aaqqissuussaq maaniissinnissaanut neqerooriartorlunga. Taamaattumik ukiut tallimat qaangiuttullu iluatsilluarmat, aallartilluarmat assut nuannaarutigivara. Kulturikkut aaqqissuussani appisimaartut ilagaat Uummannamiit takutitsiartortut. Nuann' soorlu uagut aamma kulturerput allanut takutissinnaallugu, nuannerpoq taava. Taavalu allat nipilersuusianik pissarsiaqarnerlu. Ippassaq aaqqissuussaq aallarniutaaginnarmat ullunut tulliuttunut pilerisoqalereerpoq. Annerusumik kulturikkut taakku pikialaartitsinerit malinnaavigissuagut. Soorunami aamma ataatsimeersuartut oqariartuutissaat pissangagivakka. Inuiaat Issittormiut ataatsimeersuarnerat sisamanngorpat tallimanngorpallu aamma pissaaq. Taamaattumillu Avannaata Kommunia ullut taakkua ilanngullugit aliikkusersuinernik tallimanngorneq ilanngullugu aaqqissuisarniarpoq. Unnukkut aaqqissuussat saniatigut pikkorissaanerit nuannisartitsinerillu allat ullukkut aamma aaqqissuunneqartarput. Tamakkuupput ullumikkut TV-kkut nutaarsiassiissutigerusutagut, TV-kkut aqagu nutaarsiasseeqqikkumaarpugut, unnussiorluarisi.